Good morning everyone, I am Elena Schipani, I am the corporate sommelier of Bottega. Today I introduce you to our Bottega ancestral sparkling wine Brut Nature. The term ancestral refers to a an Nancy traditional technique which has its roots in a distant past, handed down from generation to generation up to the present day. A wine characterized by an almost non-existent residual sugar and a frank and authentic taste due to its popular origins. This wine is produced with selected Glera grapes and a small percentage of Moscato grapes. The grapes are harvested from the second half of September. Cryomaceration allows a greater extraction of aromas and colory substances. The result is a must richer in primary aromas, expression of the single grape variety, and with purer and brighter colors. The cryomaceration favors the release of the must and extraction of the indigenous yeast present on the skins. The fermentation takes place in the bottle and it lasts approximately 3 months during which time the sugar are almost completely transformed into alcohol and alcohol content of about 10% volume is reached. Completely consumes the oxygen in the bottle. For this reason, no further additional sulfites is necessary. The wine is not subjected to any filtration process. The yeast are deposited on the bottom of the bottle, giving softness and longevity with the passing of the years. This product can be served in two ways. Cloudy, having a remouage during the service that puts the yeast back in suspension. Clear, being careful not to shake it Leaving the yeast at the bottom of the bottle, which can be served in a small grappa glass, so that they can be consumed separately or dosed into the wine as desired. Taste it together. The color. slightly cloudy, straw yellow in color and with an evanescent froth. At the nose, it is fragrant and characteristic. The nose opens with fruity hints of apple and pear, evolve over the month toward more complex hints of yeast and bread crust. Taste. dry but at the same time soft it has a balanced acidity and remarkable persistence it is excellent as an aperitif. it's an eclectic wine to pair at table particularly suitable with appetizers first courses of seafood and vegetables and fish especially if cooked in the oven we suggest to serve at a temperature of 46 degrees in our symphony glasses